ГъалгъадиссарМяхӀачкъала. Студиялул микрофоналучӀа бурана Рианата Саидова. Режиссёрнал пултлучӀа бур Светлана Сайтусейнова. Услай буру цӀусса хабар ду. ЦалкутӀану мивбумуния. Дагъустай Республикалул БакӀчи Рамазан Абдулатиповлул сийна хӀугдазул кьатӀу къуллугъ буллай дугсса арали тарва ветерантал барччабунни арали интернационалистурал кьини дущал Дарбантулла районналий ГИБДД-лул полстачӀа пӀякьучаву хьунни. Дуниялул хабар ду. Уттивиннай вац сайминнай гьартарзану усанну. Дагъустай Республикалул БакӀчи Рамазан Абдулатиповлул дазул кьатӀу къуллугъ буллай бивкӀсса арасатлувтурал аьпалул кьининун хасдурна гӀувчаву дунни Дагъусттаннал Афгъаннаву къуллугъ буллай бивкӀсса арали турайн ва арали интернационалистурайн. Гьакъину жула хӀукуматрай хьуна дакӀлакьиссар дазул кьатӀу арали къуллугъ буллай бивкӀсса арасатнал солдаттурал кьини. Мукунматсала интернациональный къуллугъ биттур буссар арул азаруннай ливчусса дагъусттанлувтуралгу. Миннал ккаккан буссарцала вири чувшиву ва нигь дакъашиву. ЧӀавами ветерантал лайкь бусса личӀ-личӀисса наградартан. КӀия дагъусттанлувтуран дуллуссар Совет Союзрал вири чунал цӀа. Жу зуцӀа пахрулиссару ва зу мудангу жул дакӀурдиву буссару. ЧӀатӀи уразун сийна-хӀуппагу ветерантуран ва арали интернационалистурал цӀуллушиву, буллухшиву ва дакӀаву, тӀий бур БакӀчинал барччабуврил гӀувчаврий. ХӀукуматрал БакӀчи Абдусамад ХӀамидов МахӀачкъалалив буллалисса перинатальный центрданул ялтту увккунни. Премьер-министр миккун увкӀуния хархабар бакъадаву цукуннай дурив халдан. Бигьалагай кьини дунва 245 строительная сакин хьусса бригада булувкьун зибия. Центр бацӀан буврил даву дуллан аьркинссару паччахӀлугърал заказчикнал ккаккан дурсса сийнартагу тӀалувшиннарду дуручлай увккунни Дагъустай Республикалул хӀукуматрал председательнал. Строительтуралгу бувсунни цӀанасса чӀумал монтажрал давуртту дуллай бушив ва июнь зуруй вашинал даву къурталдан пикрилий бушив. ДакӀнин бутан 250-шайшала уттуй хьин амбухъайсса перинатальный центр бацӀан буврил ялув бувцӀун буссар Арасатнал президент ва Дагъустай Республикалул БакӀчи. ВацӀулул сагъшиву дуруччаврил объект дуллалиссар 2011-13-шиннардийсса Дагъустай Республикалий цӀуллу сагъшиву дуруччаврил даву хьхьичӀуннай даврин хасдурсса паччахӀлугърал программалин бувна. Дагъусттаннай поэзиялул театрданул утӀивтӀунни лира тӀисса цӀанилсса жагьилсса шаиртурал ва дахьа байбихьла хьисса литератортурал клуб. Му площадка сакин буссар республикалул БакӀчи Рамазан Абдулатиповлул бигарданин бувну Дагъустай Республикалул жагьилтурал министерствалул, Дагъустай Республикалул культуралул министерствалул ва Дагъустай Республикалул чичултрал союзрал кумакрайну. Дагъустай Республикалул жагьилтурал иширтал сабайсса министрнал заместитель Анна Безруковал бусаврин бувну клуб сакин буврил агьаммур мурадну хъанай бур республикалул творческий жагьилтал цачӀун баву ва миннавусса гьунарду ялун личин баву. Ва клубрал шариктал хьуссар поэзиялул бикӀу, прозалул бикӀу цалчинсса шаттирду буллалисса жагьилсса инсантурая. Сакиншинначиттурал бусаврин бувну клуб сакин буврину цӀакь хьун тӀий дур республикалул культура ва гьас хьун тӀий дур Дагъусттаннал ва дагъусттанлувтурал сий. Клуб тӀитӀаврин хасдурсса шадлугърал мероприятиялий гьуртту хьунни Дагъустай Республикалул жагьилтурал иширтал сабайсса министр Арсен ХӀажиев, Дагъустай Республикалул чичултрал союзрал председатель МахӀаммад АхӀмадов, поэзиялул хъатрал директор Елена Гьарунова, республикалул культуралул деятельтал, жагьилсса шаиртал, чичулт ва студентал. Микку жагьилсса шаиртурал бувккунни цалами ва Арасатнал ва чил хӀукуматирттал шаиртурал шиърирду. Жагьилсса шаиртурал ва литератортурал клубрал председатель Наида Багандовал ва проект шалладан чӀурав бувцӀуминнак барчаллагьрал макругу куну чӀурчӀав дунни жула республикалул литературалул чулхуннайсса гьунарду бусса жагьилтурал чӀурав циппа мудангу бацӀандишиври. Дагъусттаннай Дарбантулла районналисса Джемикент тӀисса шраваллил чӀалавсса трассалий ГИБДД-лул пострачӀа пӀякьувккунни «Лада Приора» тӀисса автомобиль. ПӀякьчаврил савабтигу кӀулдан дурар. Му инцидентраву зарал бивну бур кӀия полициялул зузалин. ЦӀанасса чӀумал му ишрал хиривла явуртту дуллай бур. Дагъустай Республикалул МЧС-рал бусаврин бувну вайгьантрай кӀвархицӀун ва хьунил чӀумал республикалул ххуллурдай хтурлу дикӀан тӀий дур. Хассал бувул тавакъкъу буллай бур автомобилисттурах ххуллурдай мугъаятну бикӀяра тӀий. Завод строительных материалов тӀисса сусукьусса жаваблувшиннарашшалсса сакиншиннарал 2013-шинал шурушшибан тӀий бур мукьва хъатривай материал итадакьайсса заводру. Заводирттай буллан тӀий бур керамикалул кирпич, газобетонналул блокру, известь, хъатридайсса пхӀап ва мукунма цаймигу материал. Проектщаллу даврин бувну сакин хьунтӀийду 280 зузикӀянтурду. Му бакъасагу республикалул бюджетра вун гьарицагу шинал налукӀру хӀисаврай дукӀлантӀийдур сайки 23 миллион къуруш арцул. Заводра банса кӀантурдал гӀямса площадь хъанайбур 143 гектар арщарал ва миккун харждантӀийдур 3 миллиард ва 660 миллион къуруш арцул. Шинал мутталий заводирттал ита бакӀлантӀийбур 83 миллион кирпичул, 160 азарда газобетондалул блокр ва 80 азарда кубометра известкалул. Ва проектщаллу дуллай байбихьуссар 2091-ку шинал. Проектрал инвестор хъанахъиссар «Строймир» тӀисса сусукъусса жаваблу шиннаращалсса сакин шинна. Жугу сарду цӀусса хаварду.